Ngekwetsembeka yenu ninjalo na. Angibalela amacala ami. Ananjalo Somandla tikhatsi tonkhe. Ananjalo Somandla. Can you clap hands for the Lord? Hallelujah. Then greet someone next to you and say you came to the right place. Kusela leseceleni kwakho utshela ukuthi ufike endzaweni lengiyo. He will answer. Utawuphendvula. He will answer you. Utawuphendvula. You can also tell there's somebody next to you or at your back. Ungamtshela ke nalo longalaceli kwakho nalosemuva elosemva kwakho. Ah, so, oh, say. Angisoze laphela amandla. Soze laphela amandla. Yes. Soze laphela amandla. Soze laphela Let's hear them, everyone. Open your mouth. Soze, soze. Can you say another again? Go Sunday school. We can pass Sunday school. Stop. Soze laphela amandla. No way. Ngaso sonke isikhathi. It will never. Hallelujah. Hallelujah. Can you clap hands for the worship team and the band? Hallelujah. We can do better than that. Then clap hands for yourselves. Hallelujah. Can we go to Psalms chapter 34, verse 5? Asiyeni Tihlabelelo 34 verse la 5. If you're already there, say amen. Psalms 34, verse 5. We'd like to welcome those who it's their first time to be among us, Sandza kumukela labo laba lekucala ukuthi bahlanganyelele nathi. Or those who it's their first time to watch us. Noma laba ke lekulanga labo lekucala lokusibukela. We are honored to receive you. Siyajabula ngekuba nani. Amen. Can you read for me? Tihlabelelo 34 verse 5. Lababheka kuye bayamamatheka, buso babo bungeke budliwe ngemahloni. Again. Lababheka kuye bayamamatheka, buso babo bungeke budliwe ngemahloni. Hallelujah. One more last time. Lababheka kuye bayamamatheka, buso babo bungeke budliwe ngemahloni. Hallelujah. One more last time. Lababheka kuye bayamamatheka, buso babo bungeke budliwe ngemahloni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Can we close our eyes? Father, we thank you for this word. May it come alive before us. Let the Holy Spirit do as He wants as we are about to dish it out. Let it come powerful to redirect every evil force over their lives. Let it neutralize every evil power that is at work over their lives. In the name of Jesus, we pray. And amen. Amen. So these days I am serious. I am seriously bothered Njengamalanga ke ngihluphekele kakhulu in my spirit emoyeni wami that am I really doing what God has assigned me to do? Ukuthi ngabe ngenta lokhu uNkulunkulu athi ngikwente yini. I have noted that when people come to church, Nginakile ke ukuthi bafuna beta they esontweni come with different expectations. Beta ke banetimfo letitsite labasuke batigadzile. Are we delivering according to what God has assigned us to Ngabe ke deliver? siyathulula ke ngale ndlela uNkulunkulu akasithume ukuthi sithulule I ngayo. am seriously worried and I'm in prayer Ngikhathazeke kakhulu futhi ngiyakuthandazela that, oh God, help me ukuthi uNkulunkulu shangathi angasita I may not minister to someone after the service uyohamba uyotibulala. Ukuthi nje ngingashumayela umuntfu bese nasekuphuma la nkonzweni they go and commit Because the suicide. People that comes here, they come with do or die situations. Ngoba laba labeta lana beta ke netimo letibucayi kakhulu. So God truly has to intervene during the sermon. uNkulunkulu vele kumele ayingenelele lemfo leyo uma ngishumayela. So they come with different issues, pain, frustration. Beta ke netinkinga nekukhathateka lokuhlukahlukene. So I was worried. I was talking to someone in the morning. Khona ke bengikhuluma naye ekuseni. He told me that there is a guy that is a barber or he cuts hair. Ungitshele ukuthi kukhona ke umuntu lohhula tinwele. So there is a customer who is born again, Kunecustomer lakhe ke lelidelwe kabusha who told the barber that if you can go to church, I can give you a special gift. Ukuthi nangawe esontweni ke ngingakupha sipho ke lesicwa kakhulu. And I was wondering, what if also at church there is someone that came because normally they don't want to go to church. Ngase ngiyatibuta ke ukuthi ngabe kukhona yini esontweni lovamise kuta ngoba suke agatha imvo lethite kanti abakavamisi ke kuta. So you understand what is happening there. So it means in the house of God or in the church, Lokusho ukuthi ke endlini yaNkulunkulu the minister needs to do his job or his duty appropriately. Lolo shumayelako kumele amende kahle lo msebenzi wakhe. Always. Ngaso sonke And there isikhathi. Should be fire on the altar always. Kumele hlale kunemlilo So as the lovuthako people come with e-altar the ngaso sonke expectations, isikhathi. their needs are attended to during the ministration. Labo ke labente bagadze lokuthite letidzingo tabo bese kudzinga ke I am tiyaphendulwa sure ngaleso that this sikhathi. papa has never went to church for 5 years. Nginesiqiniseko ukuthi lo lohula tinwele akazange sekete sonkhe iminyaka akazange sekete sonkhe iminyaka lesihlanu. 5 years. So kwaphela iminyaka yesihlanu. Never went to church. Kazange sekaye sonkhe. And the person is frustrated. Futhi lo muntu loyo ukhathatekile. But has made peace not to disturb anything concerning church. Kepha ke une sothethe isinqumo ukuthi yonke imvo lehlangane nesomvo nje angangenelana nayo. But today is going to church. Kepha namuhla uyaya lesomphelo. Because someone has promised a gift to you. Ngoba kukhona lo mthembise sipho. So which means if the person, if he goes to church and the power of God is there. Kusho lo muntu loyo nakangete sompheni kanye namandla kaNkulunkulu akhona la kuleli bandla. The person will go to church always, even if he doesn't go to that same church. Lo muntu loyo utabe sithatha isinqumo sekuchubeka esompheni noma ngabe akayi kulela la kayeke Then I began to ekuqaleni. pray and I said, "Oh God, if in my midst or in our service there is someone with this kind of temper, Base ke may ngiyaqala you ke meet him." ngiyathandaza ukuthi nangabe kukhona la nkonzweni loteke nale migomo leyo ngicela amane uhlangabetane naye. Do you understand that? Amen. Some of us, I feel like most of us as ministers, we truly don't understand what God has assigned us to do. Ngiva ngathi thina njengabashumayeli ke asati kahle kahle ukuthi uNkulunkulu ngabe usithume ukuthi sitokwendani. Can you look at your neighbor and just look at your neighbor? Ngicela ubuke makhelwane wakho. What I'm about to say today will determine how will you come out or how long will you take in what you are going through. Naku ke le ngitakusho namuhla kutawese ke kusho ukuthi wena lokuthethe kutakusita kangakanani na uphuma labandleni. So it has got power to enhance you and to kill you. Kunemandla ke ukuthi kukuphakamise futhi kunemandla ukuthi kukubulale. For good. Impilo yakho yonke. Do you understand that? That's why you're responsible. As children of God, our first responsibility is to pray for the ministers, those who carry the word of God. Njengoba kaNkulunkulu umsebenzi wokuqala ukuthi sithandazele naba labahambisana lo msebenzi waNkulunkulu. Because if we don't, it comes back to haunt us. Ngoba singakwendi bese kubuya kujikela kunathi. Do you understand that? Yes, some people no longer believe into the work of God or into the word of God because someone hurt them, because there was no one who was praying for the old. Kunabantu labangasakholelwa evini laNkulunkulu ngoba khona lo abavisa buhlungu. Ngikhona lo abavisa buhlungu kanti bekumele ngabe uyabasita. Do you understand that? Amen. Do you understand that? Amen. All the things we see in different churches or in our churches, it's because there are people who are lacking in prayer. Lonke lento lesibonako ke lamasompheni kukhombisa ukuthi ke siyashoda ke kakhulu ngalamthandazweni. Because if you can understand, I was like in the morning, hey, lo mfundisi Nkosi yami, ngabe namhla akathi nethi kunemuntu lote kanjani. The pastor doesn't even know that there's someone that came in those terms. Kute mokhani abuye esontweni. Amabhabu. In fish bubble. Amen. Amen. Yes. So kute bubble, bubble akavama vami ke esontweni. Bubble nendlela yakhe kulatini. So nakute bubble kumele leli limdibane na bubble, because if it doesn't, just after 20 years, because bekasola ngayi for 5 years. The word needs to meet the expectations of the person that came to church on that particular Sunday, because nangenteki lo kutawuthatha ngisho na 20 years solo kungafezeki Because lutho. utocheka ukuthi hawu solo kuyafana solo ngashiya. Because it's there to check if it's still the same. And it's highly possible someone is like that. And kusenekwenteka khona lo kanjalo lamkhatsisini kwethu. Uzilo makanjani wena? Usibhabule. Big fish. Hallelujah. So let us go to Psalms 34. So as I am ministering, pray for me to ensure that what I speak is what the Lord Ngisashumayela ke says. nawe ngithandazele nto nasiqiniseko ukuthi lelo kukhuluma ngokunaka uNkulunkulu akathume ukuthi So this is David talking. He's saying those who look to him, lona nguDavide ke lo khulumako uthi laba lababheka kuye those who just simply look to him, laba labavele they are babheka kuye already exempted from frustrations and bona sebavele issues. bakhishiwe ke etinkingeni nasekhathatekeni. But their exemption comes with evidence Kepha ke lokususwa kwayo kuta nesifakazelo. That is on their face. There is a mark that has to be on their face Kuneliphawu ke lelimele libe sebusweni babo as evidence that they are exempted from frustration. njengesifakazelo sokuthi bona sebakhweshisiwe ke ekukhathatekeni. Do you understand that? So, which means it's up to the one who looks Kusho ukuthi ke kusetukwa lona lobukako on what is he or she looking at, because he has got power to transform whatever he's kuthi going through. ngabe yena ubuke ini ngoba kunemandla ekugucuka lesimo lakabhekene naso. So it means it's not a situation that should determine where you are looking. Akusiyo. Simo ke lesikhombisa ukuthi wena usuke ubukele. It's not what people has told you how you are supposed to behave in a situation Akusiyo you should be. bakutshelile ukuthi ke wena kumele utiphathe njani kuleso simo leso. Bese nawe utiphatha kanjani? And then you behave the Akusiyo same way. inkinga le kumele ikutshele ukuthi It's not ukanjani the noma problem ube that's supposed kanjani. to tell you how you're supposed to be. But you have a choice, which means there is grace even in the midst of frustration. Kusho kunemusa ke khona la kukhathatekeni. So it means there is no moment where you have got no opportunity to decide into. Kusho ukuthi kude ke isikhathi la utakabete wena ke utakabete ke nelungelo lekuthatha isinqumo sokuthi wena ufuna kuma nguphi. No matter how much the pressure is. Noma ngabe sekufakele amandla So it means the kangakanani. pressure comes to test on what have you been working on alone. Shuthi la mandla ke eteleke kutokutesta ukuthi wena ke so sebenze so hambe kangakanani lavini. Sense or nonsense? There is something that the Lord told me. Kunemvo ke uNkulunkulu He told me akakuzobona. that if you, in any time, maybe you might be getting an accident. Ngitshele ukuthi ke ngaso sonke isikhathi asithi noma ngabe ungena uthola ingoti yemoto. In that accident, no matter how heavy the accident, Kule ngoti leyo noma ngabe le ngoti leyo ingaba matima there kangakanani. is always a moment where you are asked whether you are dying or you are living. Hlale ke kunesikhathi lapho ubutwa khona ukuthi ngabe uyafa noma awufi. Yeah. Sense. Na yini most party ekwenda ingoti malakwana ivele bavele bafa same time. There was a moment, no matter how quick it is, and I Noma ngabe kwenele ngikushesha kongakanani. and I began to ask God, what you mean even in a second there is still that time? He said there is. Ngakubuta uNkulunkulu ukuthi usho nangu-second ke sikhona yini lesikhathi leso wathi uNkulunkulu sikhona leso sikhathi. What determines whether you live or you die in that situation Lokho bese kukhombisa ukuthi uyaphila noma awuphili kuleso is the sikhathi. information you have in your spirit in that moment. Ngilelwadi lonalo la moyeni wakho ngaleso sikhathi leso. So it means if you are empty concerning the word of God in Which that, is not so the going- situation comes to test how much word of God, how much God do you carry? Yeah. Lesimo ke sitele kutohlola ukuthi ungabe wena uNkulunkulu umthele kangakanani emoyeni wakho. So if you hear a person saying, I'm frustrated to an extent, I don't know what I'm going to put, how I'm going to pay for Nawuvuka school usuke fees. athi ke ukhathatekile kanti ukuthi school fees utasibhadala The kangakanani. level in which they advocate of how empty they are concerning that Lezi situation zimo labasebenzisa ukuze bamemetele ukuthi is bona the exact energy they're supposed to be using to speak the word of God to the situation. Abasebenzise ukukhuluma livi laNkulunkulu ukuze aphume kulesimo lakiso. So there is no excuse that would be ah ngikhulume kanjena ngenxa yokuthi lesimo bese it's too much upon my shoulders. Yeah. Kude lesizathu sokuthi wena bese usuyakhuluma ukuthi ke how much were you carrying in your spirit? Yeah. Yeah. Do you understand? Amen. Do you understand? Amen. There is no situation that guarantees or that supports that you speak anyhow Kude lesimo lesisekela ukuthi wena ukhuluma noma kanjani or you speak according to what you feel. noma ukhuluma ngalendlela lotiva Because there is ngayo. always a moment where what is within you has to come out of you. Ngoba kuhlale kunesikhathi la lokulangakhathi kuye kumele kuphume la kuwe. Because if this revelation says not an accident, you are given an opportunity to dictate whether you live or Ngoba die. nangabe lo mbono uthi if nangabe kunengoti uyaniketwa lelithuba lokuthi ukhethe ukuthi uyaphila noma awuphili. How much more lesimo lonaso wena lesithatha liviki lonke? Kangakanani the situation that you're going through Uyabona that's ukuthi kunesikhathi esingakanani? You see the time that you are given. Do you understand? Amen. Then there is Hosea 4 verse 6. It says, My people, they are dying because they lack Bese knowledge. kuziya 4 kuthiwa bayashona ngoba baswele lwati. They are not dying because of situations. Ababhubhiswa ke It's the kini. lack of knowledge that kills. Ngilokuswela lelwati ke lokubabulalako. So which means it's not HIV that kills or that Kusho causes- HIV lebulalako. It's not the accident that causes people to die. Akusiyo le ngoti le yenta ukuthi bafu It's bafe. not cancer that causes a person to die. Akusiyo komdlavuza lo yenta Right ukuthi bafe. in the position of cancer, what do you see? Where are you looking at in that moment? That's what determines if you will live or you will die. Nakho ukuthi ungabe utawuphila noma utawufa. Yeah. Do you understand what I'm saying? Amen. But these things I'm talking about, they are very painful when they're on someone's body. Letintfo lengikhuluma ngato tibuhlungu kakhulu ke masemtimbeni wemuntfu. Do you understand that? Amen. But God is saying, no. There is still an opportunity to look even in that situation. Kepha uNkulunkulu uthi nakulesimo leso usesenalo lithuba lokuthi ubuke. No matter how extreme it is, Noma ngabe what you are going through or how you are feeling, kulokuphethe noma He has nakulokuvama. got no power to dictate. Kude ke emandla ekukutshela. But it can dictate if you give it the power to Kepha dictate. kutakutshela lona naku kuniketa lamandla alokukutshela. They that look, Labo lababheka. They that look Labo lababheka upon the kuye. Lord, their faces shine. Bayamama buso babo Read. buyakhatimula. Psalms 34 verse 5. That's where we are. Lababheka kuye bayamamatheka buso babo bungeke budliwe ngemahloni. Again. Lababheka kuye bayamamatheka. Akusho bona ukuthi babheke kuNkulunkulu. It's not them that's saying that they are looking upon the Lord. I thought there is an amen there. Akusho bona ukuthi they are. They are not the ones that are saying that they are looking upon the Lord. Do you understand that? Amen. But there is a reflection of where they are looking. They transit what they see. Kepha bona ke Which means you are looking which means you are looking according to what you have been looking unto. Kusho ukuthi wena ufanele Oh, I love this. You are looking else according to what Wena you've been ke looking ufana unto. nawu lohlale Are ukubhekile. looking according to what you have been looking unto. You reflect, you transit what you have been looking unto. So in that situation, if when Kuleso simo leso another problem that we have, nakunengoti, many people they usually speak and say, "Awu saze safa." When there's an accident bavamise they usually bathi ke they are now dying. It comes. Kuvele kufika nje ngaleso sikhathi. Someone told them that once the car loses control, Kungikhona ke lobatshela ke ukuthi le moto ke yase it yaphatamiseka means death. kusho kufa. And they don't see that there is a possibility for any power to help them right in that ukuthi situation. nakhona lamanye amandla langabasita kuleso simo leso. So which means they've been looking into this reality that once the car comes out of control, there is death. Bahlale babuka ukuthi imoto yakhe yazaphazamiseka kusho ukuthi sotokufa. Once I don't pay this school fees, mhlaka 15, according to the deadline, my child will be taken out of Ngabe school. sibhadali ke le school fees. They have been looking into that reality until it becomes Bona ke bahlale babukele mpho leyo yaze until when you see them in town, you can tell what he is stressed about. kuze kufika la ngisho noma umbona edolobheni uyambona ukuthi lona ustresswa school fees. School fees coming out of your face. Le school fees sengiso ke lesivelako ke lapsweni bakho. Amen. Sometimes have you ever met someone and began to say, "Udliwa yini?" Wakwahlangana Akasho nomuntu ukuthi waqala akasho ukuthi unjani. They didn't even ask you how you are. Uvele ngathi udliwa yini? They just ask you what's bothering you. Which means you have got yourself a certificate in frustration. To an Futhi wena extent sona lesitifiketi it shows. lesithatheka kuze kufike la kuvela khona ngisho nasebusweni bakho. Until a person who is not a prophet becomes a prophet. Kuze umuntu ongasiye umprofethi abe ngumprofethi tuku empilo yakho. Just by encountering him. Nokuthi nje uhlangane uhlangane nawe. Ask your neighbor, udliwa yini? Ask your neighbor what's bothering you. Do you understand that? Where are you looking? Ngabe wena ubheke. What are you seeing? Ngabe yini loyibonayo? Wherever you are stressed, We can see that you are there is still an opportunity for you to choose where to Kusenethuba look. zokuthi ke It's up to kuhamba tuwani. We know what's bothering you. Ukhethani kuloko kuhamba What still are you in the care. choosing between Another them? thing that people don't understand is that when Jesus Christ died on the cross, When he said it is done, wathi he kuphelele also bought this thing called choice. wabe suletha le mvelo kuthiwa He also bought this thing called wabe choice. suthenga le mvelo kuthiwa sinqumo He restored it back to the children of wayibisela wayibisela abantu baNkulunkulu. Adam lost the right to choose Adam on which tree should he eat. Kuthi ngabe akadle yini. Because no, let me come back. Adam in the Garden of Eden was given a privilege to choose on which tree to eat from. Adam ngenkathi yase-Eden bekaniketwe ke imvume yokuthi akhethe ukuthi adle kuphi. But when he listened to the enemy, Kepha khathi alalele sitha he lost that right of choosing. walahlekelwa kuleli lungelo ke lekukhetha. And after losing that right of choosing, Nasekalahlekelwa kuleli lungelo lekukhetha God sent Jesus to come and restore people back to his plan and will. Endleleni yakhe nasehlelweni lakhe. Back to the position where they choose what takes place in their life. Babuyele la la bakhona khona kukhetha ukuthi ngabe yini impho labafuna ukuthi yenzeke. Then it's in that privilege that a child of God, right in the midst of frustration, Kuleli lungelo still lela possesses this thing called choice in that Abafana situation. kaNkulunkulu babe nale mpilo kuthiwa sinqumo ke nababhekane nesimo. It's by that right that children of God possesses the right to situation in a life of a child of God Kude ke that comes which leaves you without an option. Le shiya ude ke dila kwakhetha khona. I should repeat that. There is no situation in the life of a child of God where the child of God has got no choice. Ede khona ilungelo lekukhetha. No matter the pressure of the deadline, Noma ngabe i-deadline ke seyisondzele no kangakanani. matter what you are feeling, Noma ngabe wena uvani. it doesn't take away the right to choose. Akukuthatheli ke lelungelo Where you look. Kuthi wena kumele ubhekephi. Do you understand? So even if everything supports that you should look horrible, Noma or ngabe yonke imbisekela ukuthi wena kumele ubuke kumubi ukabi. then when you're a child of God, you should be disciplined right in that situation. Mawuhana uNkulunkulu kuleso simo leso kumele ke bese so soba ke ngilohlelekile. And understand that even if I'm going through this, Ucondze ukuthi noma ngabe mina I ngibhekene still nasimo naso. possess. Yes, I have lost. Maybe I have my car has been repossessed. Yes, I have lost a seven. Yes, I've lost the job. Yes, I've lost the business. Yes, I've lost everything. But I possess a privilege to. Where am I looking? Even if I've lost everything, I don't want the situation to reflect on my face. I won't allow it. I can lose everything, but not my face looking at what I'm going through. What I'm going through is just a matter of what I'm going through, and it ends there. But when it comes to where I'm looking, no one shall redirect my focus because I know He who I serve. I serve the Lord that doesn't sleep nor slumber. He's the same yesterday, today, and tomorrow. He's faithful in His word. Even if I don't see a way, He shall come through for me because He has said, They that shall look unto Him. I will always look unto Him, even if there is nothing I'm supposed to be looking at. I will keep on looking at His promises, even if I don't feel like I'm supposed to. Ukuthi ngathi kumele angasekeleki. Yeah. The Bible reveals the enemy as someone that steals, kills, and Bible destroys. liveta sitha ke In njengomuntu John 10:10. obulalako ubhulo obhubhisako nalowebako. But most of us, Kepha incumbi yethu we are waiting for the enemy to tell us simelele lesitha ukuthi sisitshele that, oh, you possess choice to look. ukuthi wena ke unaso ke lelungelo lekukhetha ukuthi ubuke. Imagine God, Jesus himself said this. He Cabanga said the Jesu thief comes to washo steal, wathi kill, and destroy. lisele litele kutokweba libulale libhubhise. Jesus telling you. UJesu loyo utshela wena. But you are waiting for the enemy Kepha to say, wena umele sitha In that ukuthi sitshele situation. ukuthi kuleso simo leso look unto God. bheka kuNkulunkulu. Yeah, he will renew your strength. Yena ke utakupha amandla Will the lamasha. enemy do that? Ngabe sitha lesitakwenta lokho. Will Satan do that? No. That's what we are doing. Naku ke lesikwentako. That's what we are doing. Awubuke ama-clients, angikhambi kanjani. Look at your neighbor and ask your neighbor how is it going? School fees, irent ibhadelwe, kuhamba kahle. Is everything okay? Is rent paid and school fees paid? And can you imagine what we are looking into has got power to Naku control. ke So lesibuka what you kuko are looking kunemandla. into, Naku lobuka kuko it has got power to control even your language. kunemandla ke ekulawula kusho So which means you lakho. speak according to what you see. Shuthi wena ke ukhuluma nganaku lokubonako. Yeah. So which means there is a seeing beyond seeing. Kusho ukuthi kunebuka ngale kwakubuka. So what you are seeing is not enough. Naku lokubonako ke akusilokwanele. Whatever you are seeing is not enough. There is still something you can still see Naku above what you are lokubonako seeing. ke akusilokwanele. Sekukhona lokungakubona lokungale kwanaku lokubonako. Amen. So what you are seeing is not enough. Naku lokubonako akusilokwanele. Maybe you have entered this tent, you're telling yourself that it's over concerning this. Ngene kungena I am here to speak in the volumes of grace and by the anointing of the Holy Spirit. That is not enough. There is still something that God can do right in that situation. There is something you didn't look well. I don't know who said it's enough, it's over with me. It's over, I can't do this again. But I am here to speak and I want to say there is still something that you didn't see. You will receive according to what you have seen. You will receive. According to what you have seen. What do you see? Lokubonako. What do you see? Yini lo loyibonako? I'm not asking what do you feel. Angikubuti ke ukuthi ngabe uvani. What do you see? Yini lo loyibonako? See. Bona. Yes, you are attacked left, right, center. What do you see? Yini ke lo loyibonako? Even if the pressures are here, the question is, what do you choose to see? Noma ngabe ke ma pressure angakanani, kepha umuntu okulo uthi yini lo khetha kuyibona wena. There are things, Bazalwane, that don't need you to be smart for you to understand. Kunetinto letingadzinga ukuthi uze uhlakaniphe ukuze uticondze. Can you imagine the situation you're going through? Cabanga ke lesimo lobhekene It naso. doesn't need you to be its advocate. Ayidzingi ukuthi wena uphethe ukusikhulumela. Already, because it's there, it's already speaking for itself. Lokuthi sikhona nje sesivele sona siyatikhulumela. So where is the need for you to meditate about it Sekuphi ke lesimo sokuthi wena uzindle ngaso throughout the night? ebusuku bo. Remember what I've said? I've said we don't need to be smart for certain things. Khumbula ke le ngisho ukuthi into kumele ke uhlakaniphe ukuze ucondze tintfo tsite. On other things, you just simply need to check what works for you. Letinye tintfo kumele uhlole ukuthi ngabe yini le kukusebentelako. Okay, you are stressed for the whole week about the rent you are not paying. Yebo ke so sikhathatekile ngeliviki lonke ngale rent longakhona kuyibhadala. Thank God for your power mind, Siyambonga uNkulunkulu ngale ngcondvo yakho lesebenza your kakhulu. anointed mind Ingcondvo yakho legcotshwe that is kakhulu. able to command your body not to sleep Lekhona kutshela umtimba wakho ukuthi ungalali because of the school fees. ngoba yena ukhathathwa school fees. Yes. And after being stressed, still it doesn't make means for you to come out. Nasocedzeke ukukhathateka akusolwa kukuniketa ke lithuba lokuthi ube nendlela yokhona kuphuma kulesimo And for leso. 30 years, you are still not learning that you need to come out of feelings. Futhi ke kuminyaka sekuphethe sephela iminyaka leyi-30 solo awuve ukuthi wena kumele uphume emizweni You are yakho. still going through the same cycle of talking about what you are going through. Solo wena People that uhambika don't kule add ndlela value on yokukhuluma what you are ukuthi going through. solo wena ke uhamba kule ndlela leyo yokukhuluma ukuthi ngabe ubhekene nani futhi akukusiti ukukukhipha kule simo The lobhekene fence you naso. always lean on next to your neighbor, explaining. Lo about fenisi your lohleleke Millimilli. usimise kuye ke kumakhelwane umchazela ukuthi wena ude kangakanani impuphu. To a level whereby your neighbor knows when you call because there is an issue. Kuze kufike ezingeni lapho la amakhelwane akho athi kuthi nasekushaywa nasho ukuthi sekunenkinga Why don't lekhona. we change that? Asikushintshi ngani ke Why lokho? doesn't your neighbor know by hearing you shouting right in your Makhelwane home, wakho calling for assistance from above akadingeki when ukuthi things are akuve not wena okay? umemeta wena Why don't we change that? Ngabe asikushintshi Why don't we change that? Asikushintshi ngani lokho? Why don't we change that? Asikushintshi ngani lokho? Jesus says, Is there anyone that is heavily laden? uNkulunkulu Jesu ke uthi ke ngabe khona yini lokhathatekile? Let them come unto me, I shall give them rest. Abete kimi ke mina ngitabaletha kunokuphumula. Let them come to me and I shall give them rest. Abete kimi mina ngitabanika But some of kuphumula. us are in denial that we are tired. Kepha thina labanye ke asikhona lokuvuma lokuthi ke sithiniwe. You can't understand that you need extra power from God. Awukhona iqoza ukuthi udzinga emadlala angetulu lachamuka You kuNkulunkulu. can't throw what is on your shoulders. Awukhoni ke kulahlana kulokuthwele emahlombe. Some of us have been looking into our situation until we have become the situation. Labanye abantu besolo sibuka lesimo sesisagucuka sabangelesimo. To a level where you come, you are stressed yourself. Fika ezingeni la uta khona songwena Where you songilesimo come, people run because they know you are going to come with challenge. Nafika wena bayabaleka ngoba bayazi ukuthi udabalethela nje. Which means you have been loyal and faithful in looking unto frustration Kusho ukuthi wena until bosolo you became a uthembekile frustration. usolo ubuka tinkinga waze waba wena. There are people that are looking to the word of God until they become the walking powerhouse of God. When you appear, people will thank God for your appearance because you begin to rectify their situation by the wisdom of God. When you appear, people see the light of God in you. Where is the light that Jesus said we are the light of the world? Why is Jesus a liar? The people who are supposed to become the light, they are liars. Noma ke labo la kumele babeke kulokukhanya bona ngibo labacambe manga. Was Jesus lying when he said you shall be the light of the world? Ngabe Jesu bekacambe manga ngesikhathi athi wena udaba ngikhanya. Why are you not the light of the world? Leni wena ungasile lokukhanya kwalaveni. Why does your family start with you when someone has died? Because they know you'll be Leni umndeni wakho quick aqale ngawo nangabe kukhona loshonile because they know that you need to go and mourn. Why don't you say, I want to be the first one and begin to enter that house and Yena ungasho put your hand on their face and say, I speak in the name of Jesus. Come back to life right now and begin to test the power and the authority of the Holy Spirit in that situation. uNkulunkulu. leso. Are they calling you to sympathize or they are calling you for solution? Ngabe bakubitela ukuthi bafuna sisombululo noma babitela nje ukuthi bafuna kukhala la kuwe? Check the people that calls you. Hlola ke labantfu ke labakushayelako. You can check today nje, check out ukuthi bangaphi labakushayela nabo, bakhuluma ngani. Hlola ke nanamuhla ukuthi how many people called you and what were they talking about? Bekulilwa noma bekukhulunywa ngenkinga ukuthi inganani? Were they telling you how big the situation is? Or were they moaning a certain situation? It means they are proving to you of what you are facing. Kusho ukuthi sebayakuvetela ukuthi wena uthembele ngikuphi lolo hlalo uthembele kubukeni. Ask them and say, "What do you see?" Kuta makhelwane ukuthi ngabe ubonani? It's a song. Qaphela mlomo wami khulumani. Qaphela mlomo wami khulumani. Mehlo ami. Sunday school ngikhathe wena uvakala. Uyabona emhlabeni, qaphela mehlo ami ubuka. Uyayiva le part ithi ngoba baba usezulwini wena wabona wena kuphelile. You see that part, it says because God is in heaven, but you are the ones you see the situation, you think that it's over. Which means baba babili akumele kubuke wena. That means that you are the one that's supposed to see Uqede and finish seeing ubone ukuthi awukhona. and see that you can't Bese help umela yourself. ukuthi uNkulunkulu ubonani. And then you wait upon what God is seeing. Bese uqhatha wena njani? Angithi ubonile wena wabona ukuthi ngekukhona. You've seen that you Bese can't umela help ukuthi ubone yourself. bani? And then now you wait for Nasabonile uNkulunkulu bese wena njani? once God has seen, what do you do? Uthatha lo lesekubonwe uNkulunkulu. You take what has God has seen and you run with it. Ngoba uyazi ukuthi wena lobo kubona. Because you know that's what you Ubone have seen. kufa la uNkulunkulu You saw athi death where God saw life. Then you run with what God said. Bese uyagijima ke nanaNkulunkulu lakubonako. Even David spoke these words. Ngisho na He David said, wakhuluma "The Lord is my shepherd. Wathi Jehova umaluso wami. Uyangihola In green pastures. emadlelweni He laluhlaza. leads me." Uyangihola. So it means David was ready even when he has sinned Davide ke to wait for what does God say as the final word in whatever you are seeing. Uthini ke ngalesimo la kasibonako yena. So he waited patiently. It didn't matter to him what was he feeling. Bekunganendzaba kuye It ukuthi didn't matter to him what do people say. Bekunganendzaba It kuye didn't matter to him ukuthi what many people say about that thing. Bekunganendzaba ukuthi bafuna incumbi bathini ngale mpho leyo. Yabona ukuthi wena uthatha indawo lenkulu kwani in your life. You see the position that you've taken, how big that It's a position that you've position taken nanayo even iphinde now. ikugile kwawena It's because a awuyazi ukuthi position that also can't use to help you ngoba nawe awazi ukuthi kumele ikusite kanjani. Awufuni change. You don't want to be told. Awufuni kuba obedient. You don't want to listen. It's about what you think. Kunganaku ke lokucabangako. It's about what you feel. Kunganaku ke lokuvako. Uzokhala ukhaliswa inkhani uchaze. You even cry because of your stubbornness. Explaining your problem. Soze une shortcut yokuyichaza ukuze ihlale. You even have a shortcut of how you can explain it that it can land perfectly to whoever you're explaining your problem. Wathi kahle mase ukuthi ngeke bakunikele imali oyifuna. You even know that that person won't give you the money that you need. Ngiyadamula nje sisi. You even say that, "No, I was just telling you." Joey. Ngiyadamula sisi. Letinye tinto kuthiwa sikhulume nawe. No, some other things just need us to talk. I was just telling you Khuluma for the is sake healing of itself. even talking about the situation that's ngilolo bese kuletha lokuphiliswa. There is life in talking. Kunekuphila ke when Follow mangikhuluma. baposte wa Facebook. After that they post your situation on Facebook. Solenga ka Facebook. Sesiyokuthula lapha women what. Now we'll find you at lady's house. So wabhuka emadress awusawabhadala. That you took dresses, now you don't pay the money for the dresses. Psalms 34 verse 5. Amen. Amen. Jesus is making, David here is advocating for God. He's saying, Davide ke lana umelela ukhulumela they uNkulunkulu that uthi look upon the Lord, laba lababheka kuNkulunkulu their faces buso babo clearly reflect what they are looking for. buveta naku labahlale babuka So which means kiko. where God is, Sho ukuthi la kunaNkulunkulu khona there is light and power. kunekukhanya nemandla Which when you look unto Him, lapho la uthi mawubuka you kuye receive the energy of what you have been looking for. uthola ke lamandla anako solukubukile. So which means the power of God Sho ukuthi lamandla aNkulunkulu enters you ngena la ngaphansi depending on kuwe your consistency in looking unto Him. ngekuthi wena ubuka So as you are kangakanani looking unto uNkulunkulu Him, wena usabuka strength is coming uNkulunkulu upon you. emandla eta kuwe Grace is coming upon you Musa to come out of what you are going uze through. uphume kule simo lobhekene So by you not looking unto ukuthi Him, wena ke lokuthi ungabuki you kuwe won't have the strength Angeke to be out ube of what nalamandla you're in. So which means you might be in chains. Usho ukuthi ungenteka You might be in chains, ngenteka ke usemaketaneni which means lokusho ukuthi there is no issue you can be into where you have no option to choose. kude ke inkinga longangena kuyo la utababete khona lilungelo So which lokukhetha. means, Madam Masango, it's highly possible that you are in chains in that Futhi situation. ke kusenakwenteka wena usetinketaneni kule simo leso But it doesn't matter makenothando lokuthi uboshiwe. kepha kude ke inkinga that you are in Umuntu chains. awuthi uvuke. The question is where are you Nangabe looking? uvuke uNkulunkulu. Where if you are There looking is at the Lord power that will transit from where you are. looking. kunemandla ke latawuphuma That will enter la ubuka you. khona angene As kuwe it enters you, Asangena it kuwe. goes through every stream of blood in your body. So which means within a matter of time, sho ukuthi ngapha the shackles that are on your hands can break, lamaketana ke labambile ke angaphuma revealing how much have you been looking uvete unto. ukuthi wena bosolo ubuke kuye kangakanani So which means there is no room you can be closed Ukuthi into kude and indlu locked lokuvaleleka into. kuyo ukhiyeleke kiyo So which means whatever challenge you're into usho ukuthi noma ngimviselo is asking you to look unto God above iyakubuka it, ukuthi wena ubuka uNkulunkulu ngetulu kwayo so that that prison you're into can break and shake. Paul and Silas was hidden in a jail. The Bible says they didn't look on what was on their hands. The Bible says they looked up at night and called upon the name of the Lord. They began to worship God and said, "You are faithful. You are not changing." As they were doing so, they were looking unto God. Power came upon where they were, and the jail began to shake because it was transcending what they have been looking unto. What are you looking into? Yini lokubukile? Lokusho ukuthi we are supposed to become a place Sho ukuthi ke kumele sibe yindzawo which challenges firstly comes to attempt lapho ke tinseya tifike kuqale titohlola khona if is it a good challenge, kuthi ngabe inseya le kahle yini. and when it takes place, Naseyifika lenseya it's not an issue to me. akusiyo inkinga I kimi. just leave it to Lehlelo nje so this comes to distract so that you look unto it. lokukhweshisa ntokhona khona ke bekuda So as it was coming, kuseta the unity in the family and the focus you had, lokuhlangana ke lokubumbana ke lomndeni nalokunaka there were certain things you were doing collectively as a family that was attracting this new thing that are supposed to come. So this issue came to redirect the focus. Lo sangcovo kweseta ke kutonikhweshisa ke kulokhu benisolo nikwenta So that it diverts the attention. Tokhona kunikhweshisa ningasanaki lo lokuhle lokumele nentele kona uNkulunkulu. And if you can maintain in looking unto God or maintaining as a family or not, Futhi naningatimisela if you have been having a day of prayer once a week, add another one to intensify, because you understand that what you are doing has got power. It has caused the enemy to arise where you are. You are adding the volumes of power because you understand there is something that is taking Ngoba place. niyaqonda ukuthi kukhona lokwentekalako. Yeah. Uyasibona lesimo. Sithi lesimo asinakeni sona, The nesibona. situation is saying that you must look at it. Ngithi mina kudingeka idiscipline. I'm saying it's me. Lethi noma lesimo sinje. Ukuthi no I matter how the continue. situation In fact, is. I add the hours of prayer. In fact, I add the way I am serving in the house of God. In fact, I am looking at what else can I do. uNkulunkulu ngiyabuka ukuthi yini lenye lengingayenta. What I've learned as a seed sower is this: I need to be stubborn. Naku-ke lengikufundzile njengomuntu lohlanyelako ukuthi kumele ngihlale There are nginenkhaya. times where you will sow and believe that God has assigned me to sow. Kunesikhathi la uhlanyela khona ukholelwa ukuthi uNkulunkulu nguye lothi ehlanyela. Just after I sow, something comes, whether lithayi liyafa, lelithayi So hlanyele ke bese sekunesimo sithe lesifikako. Lesimo sekuchecka ukuthi lokuhlanyela uyakwati ukuthi wenzani. That situation is to check if you know exactly what you are doing by Uhlanyeliswa ukuthi sowing. kuningi noma uhlanyela as i-principle. Are you sowing because you had plenty noma uyahlanyela ngoba uyati ukuthi kumele uhlanyele It's vele? they that shall know their God, that Kulaba they shall do labatamati exploits. uNkulunkulu, Not they laba that shall test their God. Hayi, laba They that shall know their God, they shall do exploits. Which means you have to do things by Ukuthi knowing. kumele wente tintfo ngekwakho. So when your child should bring that payslip and say, "Bathi sibhadale Friday," uthi sitawubhadala. Manje kumele And you begin to take the payslip and put it on your Bible and refocus onto God and say, "It's you I know that you will come through for me. It's you I cry unto. It's you I depend upon. It's you I know. My son, we will pay before Friday. The Lord will pray for you. Let me be focusing on Him in peace." Mina angiqhubeke nginake yena ngekuthula. Manje wena thatha iBhayibheli ulibeke phasi. You take the Bible and you put it aside Uye kuShylock. and you go to Shylock. Uye kumashonisa. Ebazalwane kunetinkinga lenkili. There are situations that you are in Kodwa tu emandla kaNkulunkulu adisene akukhiphe kiso wena wa. just before the walahla Spirit of the Lord comes and takes you out of the situation, you lose hope. And always when God comes in your situation, And uNkulunkulu njalo nakafika kulesimo leso He comes with abundance on His hands. uta ke ngalokwenele nalokwecile etandleni takhe. Do you understand that? Look at this. They had an issue. Bebasehlane, Jesus was preaching and people were hungry. They were in the valley, Jesus bekashumayela futhi abantu bese balambile. And Jesus began to ask, "Kuthi ngubani lo onesingwa?" uNkulunkulu waqala Jesu ke waqala wabuta ukuthi ngubani lo who has bread. Do you understand that? There is a side of God you will never see if you are lacking in seeing. Kunenhlango sikaNkulunkulu langakulibona nangabe wena weswelele lamandla ekubona. There is God's supernatural power of provision. Kunemandla kaNkulunkulu You will langenkulu never ekunakekela experience in your tintfo life. takho Nangabe wena uva longekuyithole. ngathi konke lokwenta ukwenta logical If you first. feel like everything that you do uqale utendele ngekucabanga kwakho kuqala. In fact, God doesn't use what you use. uNkulunkulu ke akasebenzisi nakulokusebentisako In wena. fact, the Bible says God's thoughts are higher than any. IBhayibheli lithi ke umcabango kaNkulunkulu ungetulu kwawo umcabango wawo wonke umuntu. So, which means Lokusho ukuthi most of us are angry with God. ngumphephu Not because God didn't come for us in our Hayi situation, ngoba uNkulunkulu but we are angry with God because He didn't come according to what we have Kepha made in our simkwatele minds. ngoba aketi ngale ndlela thina besibona ngathi kumele afike ngaso. Let me repeat that. Some of us are angry with God right now. Labanye bethu bamkwatele uNkulunkulu njenganyalo. Not because He didn't show up. Hayi ngoba akativeti empilweni You are yakho. angry because you wanted him to come as Ungikwatele if ngoba small boy wena usekikini lakho ulalela wena. Bomgathe ukuthi afike ngazuthi that's is someone that needs to listen to you. Ngathi ngimandla nje uvele uthi ngiyakwala nyakagijima. Like he's your boyfriend, you just tell them that you are leaving the night and they will come to you begging. Phela nina ngidlala ngabomandla. Uvele uthi asengilokuchaphatha ngifuna ukukustress. It's over. Abogijime bo e-wallet. Mntana lengcondo yamanje mntana kaNkulunkulu uqanisa yini? You come with that mentality to God and you think that God will come running to you. God is big. uNkulunkulu mkhulu, He is old. mdzala, wethembekile. And he knows what you are thinking. Futhi uyazi ukuthi He wena ucabangani. knows what you are going through. Uyazi ukuthi wena ubhekene nani. Kunebantu abapronounce their death. There are Before people labamemetele before kufa God kwabo. announced their death. uNkulunkulu asengakakumemeteli kufa kwabo. Imagine lo muntu lokha accident lothi hawu sase safa. Imagine lo muntu lelo songotini yemoto shouting ukuthi they are going to die now. Do you know what happens in that moment? Niyathi kwentekalani ngaleso sikhathi leso? The demons began to take that word Lamadimoni ke avele athathe leli vi lelo. and say by the reason of this word, Athi ngalesizathu ke saleli magama leso so and so wakhulumile. deserve to die in this Bani life bani ke kumele sele afa ke ngalesikhathi leso. because of the reason of this word. Ngenxa yesizathu ke kulamagama lakhulumile. And what causes you to speak that word? Lokwenta ke ukuthi wena ukhulume leli vi lelo. It's what they've been looking into. Nakulohlalo ukubukile. Look at the disciples when they were seeing Jesus walking on Buka ke labafundi baJesu khathi babona Jesu ahamba duke The emanti. Bible says when they saw him walking in water, Bible lithi nabambona ahamba duke emanti. the disciples said, "This is a ghost," Bafundi ke bathi lesi ke sipoko. which means that they have been hearing about ghosts to an extent where Futhi they bebasolo formed beva an image, ngesipoko baze bona bakha ngesithombe. to an extent of seeing it, even if it's not there. Kwaze bona babone lesipoko noma ngabe singekho. Most of us in our situation, we have declared ourselves failures in that Inqumbi situation yethu because ke of what other people's ngenxa experience. yokuthi baphu bona abazange baphumelela. So now you are making their failures your failure. Nyalo so wena lokungaphumeleli Unknowingly. kwabo kube kungaphumeleli kwakho ngekungadi kwakho. When they saw Jesus walking on water, Nababona Jesu ahamba duke emanti what did they say? bathi But it's not a sport. They said they are seeing a ghost. So I don't know how can I break this thing properly. Angathi ukuthi le mphela ngakuhladulela njani yona. Oh, shalabasata. Oh, shalabasata. Kuthi makazange into sitayenda njani. Ask your neighbor how we going to do this thing. Oh, shalabasata. David says, they that look unto the Lord. Davide wathi laba lababheka kuNkulunkulu Don't worry about them. ungaba na bangakukhathati bona. They will just simply manifest what they are looking into. Bona batawuvele bavete naku labahlele They have no bakubo. time for telling others ukuthi mina ngibheke uNkulunkulu. Bede isikhathi sekutshela labanye where they are looking. They are not talking for them ukuthi bathandwe. Abakhulumeli ke ukuthi people must love them. They are just who they are. It's just the way banjalo nje bona. Do you understand? It's what they are looking to that will prove what they are looking unto. Naku ke labakubheki labakubukile lokutawuveta ukuthi bona vele They don't speak assisting God abakhulumeli in the basita situation. uNkulunkulu kuleso simo. What they are looking to just redefines, just fits that they are looking Naba to. lababuke kuvele nje kukhombise lokuthi vele bona babuke bona. Oh, how I pray in this church Ngiyathandaza ke ukuthi leso for kholo people in their ukuthi workplaces. baphe emisebentini yabo They are able to manifest God bayakhona ukuveza unconsciously. uNkulunkulu bangakanani. And God begins to manifest in their face. uNkulunkulu avele ativete naye ebusweni One babo. day at your workplace, they have said that they are firing people. Emsebentini wakhona bathi ngeke baxosha abantu. And you begin to appear with your face. Bese wena uyavela nobuso And they bakho. begin to ask, what causes you to smile right in this Bese situation? bayakucabanga ukuthi wena wentiwa yini ukuthi umamatheke kuleli Then you simo begin to lesibhekene testify naso. and say, it is Bese the Lord uyaqala my uyafakaza God ukuthi who uNkulunkulu watches wakho over me lohlale day and akubukile night. He is by my side. Uhlala I don't need to seceleni feel him. I just keep on looking unto him. I carry the atmosphere of where I'm looking unto. When people speak about death, you begin to speak about life because of where you are looking unto. There is power that needs to transit to you if you can look in the rightful place. Some of you are looking down on their situation. Whatever you are looking unto becomes a reality. I want to announce Jesus Christ as an object for you to look unto. Look unto Jesus Christ and Lord. Walk looking up high. You shall become high when you look unto things that are high. Don't look down. You are already down. Uphasi, vele uphasi. Oh, Shalabasai. Matthew chapter 14, verse 22. Matthew 14 verse la 22. Peter called these people. Yeah. Matthew 14 verse 22. Jesu wase utshela abafundzi bakhe ukuthi bangene esikebheni bahambe embili bewelele ngesheya. Yena wasale akhulula tiqumbu. Start afresh. Jesu wase utshela abafundzi bakhe ukuthi bangene esikebheni bahambe embili bawelele ngesheya yena wasale akhulula tiqumbi tebantfu. Wathi asatihambisile tiqumbi wenyukela entsabeni yedvwa wayawuthandaza. Wayobuka. Chubeka. Kwadzimate kwahlwa solo ayedvwa kuleyo ndzawo. Sikebhe sathi sesihambe emakhilomitha lamanyenti kusukela elusentseni sashukunyiswa ngemagagasi ngobe umoya bewuphambene nabo. Kwathi ekuseni ngeluvivi Jesu weta kubo ahamba etikwemanti. Bathi kube bambone ahambe etikwemanti bafundzi basaba kakhulu bathuka bamemeta ngekwesaba bathi Do you understand? Sibongo. Wait, wait, wait. Do you understand that? Ngabe The niyakucondza Bible lokho? says they were scared. Bhayibheli lithi ke bebesaba. So which means Mama Kukula, once you start doing things because of how you feel, you are already late to what is Ukuthi happening. wena uqala ngowenta tintfo ngendlela lovuka ngayo sovele nje uphutile ekwenteni tintfo. So which means you are not supposed to be advocating for how you feel. Shuthi wena akumele ke umemetele nakulokuva ngaleso sikhathi. If you are all about what you are feeling, you are too late to catch what is happening. Lo utiva ngawo wena ke sophutile Oh no, I feel I ngiva ngenyanya nje, ngiva ngiyaqaliswa, ngiva ngathi ngingahlifitha konke nje. Feel like you are- You are late. Wena ke sophutile. You are reacting late to the issue. Wena ke sophutile ke reacta kulesimo lobhekane naso. And if you will continue like that, Futhi na utawuchubeka ngeke uyibambe kanjalo le bus. you won't catch the bus. Itakushaya phasi lesimo lesi. That situation will bring you down. Itakushaya phasi lento le. That situation will bring you Itakushaya down. stroke. You will get a stroke. You will get stress. Utawuphatha stress. Bese kukhalelana aboshukela nekugula on your And every other sicknesses will then appear emtimbeni wakho. Ngiva nje, ngiva ngiya-vibrate. Ngiva ngathi ngeke ngisaphuma. I feel like ngiyaqhaqhazela. For many years. Iminyaka inkulu. Sola ngimkhona, I don't get a job. Nkulunkulu wena naye. Okay, vani ngeke ngathi I feel like God is not looking at my situation. Qhubeka vani. Continue feeling like that. Ah, there is a man called Ezekiel. Kunendvodza bathiwa The Bible says there is a prophet that came Bible ithi kuneprofethi that loweza. spoke and said, You are going to die. Wathi utawufa. The Bible says this man didn't answer the prophet. The Bible says he turned his face unto the wall and began to look unto the Lord and call upon the Lord. He began to say, Oh God, I've been faithful in serving you. I've been listening and doing what you are saying. And the Bible says God answered instantly uNkulunkulu wamphendula ngaleso sikhathi. and said, I'm adding 15 years. Lathi ngigedele iminyaka lengu-15 You are not dying. awufi nyalo. What are you looking at? Ngabe wena ubukele. What are you looking at? Ngabe wena ubukele. What are you looking at? Ngabe wena In that ubukele. business of yours that has got no customers, do you see no customers or you still see the hand of God making means for your bills to be paid? What are you looking unto? What is it you are looking unto? What are you focusing on? What is it that you have put your eyes unto? It's what you have put your eyes unto that has got power to take you out of that Khipha kuleso situation. simo leso. Yes, they are talking about you at work, they are gossiping about you, they are speaking as they want. Bakhuluma noma What do you choose to do with that? Do you choose to feel bad because they are causing you to feel bad? Ngoba bakwenta ukuthi uve utive ukabi. They that shall look upon the Lord, they renew their strength. They that shall call upon the name of the Lord, they shall renew their strength. They that shall look upon the Lord, their faces shine. Their faces shine. They that look unto the Lord, their faces shine. Their faces shine. Their faces shine. They shine in the midst of a storm. They shine in the midst of frustrations. They shine in the midst of sickness. They shine. Lapho-ke bakhathatekile They shine. bavele baqhakaze They shine. bavele baqhakaze Imagine shining when there is no food in the fridge. kude kude efrijini Oh, the face is shining, but kepha buso bakho kuyaqhakaza oh, shalapas. You don't know how would you pay the school, awati ukuthi school fees utasibhadala kanjani but I don't stop looking. kepha uyekeli kubuka There is nothing that should preach to me against kude-ke looking at lokuyawenta ukuthi mina ngingabuki I know He who I'm serving. ngiyamati-ke Who will come through for me? yena-ke Who will come through for me? yena-ke Many are they. that fight me. Many are they that stand against me. But the Lord gives me strength. But the Lord gives me strength. But the Lord gives me victory. But the Lord gives me strength. uNkulunkulu ukuphe amandla. Many are they that fight me. Shakataya. That wakes up in the morning to plan and strategize. How can they cause me to fall? I don't care. I will keep on looking unto him as the author and finisher of my life. He's the author and finisher of my faith. I shall look unto him even when I don't feel it. Ela mandeshanaya, ela kosataya. Lothembekile. I look up. Mina ngihlale ngibuka etulu. I look up. Mina ngivele ngibuka etulu. Oh, shalabaseteriakarabasha. They that look up high, Laba lababuka etulu kakhulu oh, shalaba, they shall renew their strength. batawuthola amandla lamandla. They shall renew. So, which means as you look unto the Lord, Wena usabuka kuNkulunkulu. there is something taking place in your muscles, on your mind. God begins to put ideas in your mind. How can you get money to pay that rent of yours? Who can you call with that thing? God begins to put strategies. As you look unto Him, ideas sit upon your head. Plans and ideas. You begin to see a way where there was no way. You begin to stand up if you are sick on your left. You begin to move your left and say, By the stripes of Jesus, I am healed. By the stripes of Jesus, I am healed. It's by the Lord. It's by God's grace. It's by His power. Shalabasa. uNkulunkulu. Matthew 14, verse 22. Read. Mateyu 14 verse 22. Jesu wase utshela abafundi Emabili ayiva indzaba. Ithi le ndzaba, they that look unto the Lord, Laba ke lababuka their kuNkulunkulu. faces, Buso babo, their faces buso babo. becomes the first beneficiary. Kuba ngibo ke labazuza Become the first kuqala. beneficiary Kuba when they are ngibo ke lokuzuza kuqala. Or when they are looking at, Bazuza kuqala lababuke their khona. faces becomes the first beneficiary. Buso babo kuba ngilabo kuzuza kuqala. Secondly, Kwesibili, they that calls upon the Lord, laba lababita inkosi they renew their strength. bathole amandla When they lamasha. call unto the Lord, Nababita their inkosi strength gets renewed. emandla abo. When they call upon the Lord, Bona basabita their strength begins renewed. Emandla abo Which means the old system that was not sustaining you, there are angels that begins to come and take out your mentality, your old mentality, and begin to restructure your mind, your thoughts, so that you begin to receive the new doings of the Lord. So, when you are looking unto God, Wena ke mawubuka kuNkulunkulu your face becomes the first beneficiary. lobuso bakho kube nguwe lokuzuza kokuqala. Secondly, it's your strength. Kwesibili ke mandla akho. Your strength becomes changed. Emandla akho ke ayashintsha. A situation where you are not seeing a way. Simo lapho ungayiboni khona indlela. They begin to hear you. Ekhaya labakwana bathi bayakubonga. Abasakufuni. Bakubisele ekhayeni. Bathi bayakude ekhayeni. Senenjani sibuyele siyobakhulumisa. Bakuve ukuthi manje ke ngiyekeleni make ngiyabuyela. There's something I see in this thing. Khona ke lokubona. Kunenceya yaNkulunkulu ekumele kuyivete in this situation. A part of God that I need to reveal kulesimo lesi. Strength. Renew. Emandla lamasha. Strength. Emandla Renew. lamasha. You don't need to exercise for strength to be renewed. Awudinge ukuthi uvocavoca ukuthi uthole amandla lamasha. Look. Uvele ubuke. Uvele ubuke. Bhekani, bheka Yesu. Bhekani, bheka Ezulwini, Yesu. Bhekani ke. Bhekani ezulwini, Bhekani, bhekani ezulwini, ezulwini. Bhekani, bhekani, bhekani ezulwini. Ezulwini, ezulwini. Ungabuki inhloko yakho ubheke ezulwini wena. Ungabuki ukuthi ujabulise bani, bheka, just be disciplined. Yebo yakho. telling me. Ngiyati ukuthi umoya The Holy Spirit is telling me umoya longcwele utshela that ukuthi among us there are people ukuthi lamkhathini wethu kunebantu that has told God that, Lord, I no longer have strength Sazela anymore. uNkulunkulu ukuthi sengidemandla uNkulunkulu. I come with good news from above. Ngitake letindzaba letimnandzi You don't need strength from above. Awudzingi emandla laqhamuka. You just simply need to look right. Wena udinga nje ukuba kahle. You don't need strength. Awudzingi Who emandla. told you you need strength? Utshele ngubani wena ukuthi udzinga emandla? Strength comes as you look unto Him. Emandla eta wena. Strength comes as you call upon Him. Emandla eta wena They that call upon the Lord, they renew their strength. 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 Athola emandla lamasha. Remember, I told you the enemy is a thief. Khumbula ngitshele ukuthi isitha He ngesilisela. came to steal, kill, and Tele destroy. towe banebulala nekubhubhisa. Right now, he has stolen in your life. Yebanyalo ke sowebile empilweni yakho. He told you you won't be able to carry it. Ukutshelile ukuthi wena ngeke ukhone. Who said you should carry something? Kusho into banje ukuthi kumele uthwale into Who said lethile. you should carry something? Kusho into banje ukuthi kumele uthwale into Who lethile. said you shall go to shame? Kusho bani ukuthi wena utawuhlasela. Jesus said, Let them Jesu uthi tele that are heavily laden, labathwele let them come unto me. baletheni I shall carry their burden. mina ngitawuthwala le mithwalo I yabo. shall carry Mina their ngitawuthwala le mithwalo Which yabo. burden are you going to carry? Uphi ke lo mthwalo lotakuthwala ke wena? Kunebantu laba labathanyela ngabe mina ngitawuthwala Yeah, people are saying, anginamandla ekuhamba kulesi. I don't have Njengoba power yazi ukuthi in this situation. Who told you that you need strength? Emandla atholakala ngokuthi ubite igama lakhe bese amandla You akhe get the strength from calling his name and bese amandla akho ke they get renewed. Lapho kukhona Lapho kukhona umsindisi wethu When the children of Israel Kanti bantfwana baka-Israyeli were in the wilderness, basehlane. the Bible says IBhayibheli lithi there were snakes, they were sick. bebagula. And the Bible says God spoke to Moses and said, IBhayibheli lithi ke uNkulunkulu wakhuluma kuMoses wathi Mold a snake bumba inyoka using bronze. usebenzise ke ibronze. As the children of anyone that shall look upon the snake, Wonke muntu ke lobuka leyo nyoka they shall be healed. batawuphiliswa. And all that look on that snake, Bese bonke lababuka leyo nyoka they were healed. baphiliswa vele. They were not healed by the snake. Abazange baphiliswa kule nyoka. They were healed by obedience in the word that says, Look Baphiliswa ke unto the snake. kulalela lelivi lelithi wona ababuke le nyoka. What are you looking into? Ngabe wena yini lo loyibukako? Maybe you are here, you have been told that. Ngenteka There is ulana no job kutsheliwe anymore ukuthi for kude umsebenzi ke wakho. So, right in that desk, Lapho ke kuleli desk you lelo have an opportunity. unalo lithuba. It's either you look down on those bad news desk So wena ke ngeke ubuke leli livi lelo lelivi labakutshela lona or you will look unto him noma utawubuka and say, kuye. By the same grace I got Kuthi this job. ngalo musa ke lofana wena The same God is still the same today. Father, open a new job that I've never experienced with a good potential than this. Lokubetulu kunanangibekile. Kani ngiyamthanda yini wena empilweni yakho? Kani ngiyamthanda yini uNkulunkulu? Are you taking chances with this God? Nawumbita uyasabela. When you call him, he answers. When you call him, he answers. Nawumbita uyasabela. Nathi inkinga ukuthi umuntu lombita. The problem is no one is calling him. Bese Ngasukumela. I want to present Jesus Christ unto you all. Ngifuna ukunivetela Jesu Kristu kini nonke. In our time, we no longer look at a snake. Esikhathini sethu ke asabuke inyoka. We are now looking unto Jesus Nyalo ke sesivele sibuke kuJesu as an author and a finisher. njengemqalisi nemphelelisi. Make Jesus the author of Yenta Jesu Kristu abe ngumcalisi wempilo yakho. Make Jesus the author of your plan. Yenta Jesu abe ngumcalisi wehlelo lakho. Let Jesus Christ be an author at your workplace. Yenta Jesu Kristu abe ngumcalisi In your home, in your house. Let Jesus endlini yakho ekhaya kini yenta Jesu Kristu abe Let it be the ngumcalisi. final say. Akabe nguye lokhuluma igama Let only what Jesus says becomes akube the naku reality. Jesu lakakhuluma kube ngiyo impilo lotayiphila. You can close your eyes. If you want to receive Jesus Christ, lift up your hands and Nawufuna pray ukubukela with me. Jesu Kristu phamisa tandla takho uthandaze nami. Someone you will look up to Uma uvukele tawubheka kuye in all times. ngaso sonke isikhathi. Don't look unto your past. Ungabuki komfundisi wakho. He's just a member. Yena nje ungumuntu. Don't look unto your family. Ungabuki umndeni They are wakho. just simply your family by blood. Bangumndeni wakho nje ngengadi. There is someone whom you can look unto. Khona ke nakulongabuka kuye. They that look unto him, Laba lababuka their kuye. faces shine. Ubuso babo buyaqhakaza. Pray this prayer with me. Say, Oh Lord Jesus, here I come. I want to receive you in my life. Enter my heart. Use me, oh Lord. I am tired. I admit I am tired. I believe that you died and you rose again. And you are seated in the right hand of the Father. Enter in my heart. Begin to speak through the Holy Spirit. Let me fulfill my divine purpose. You are the beginning. You are the end of my life. Today I commit my ways. I commit my life unto your hands. In Jesus' name, amen. Say, from today, I'm a child of God. I shall walk looking up. I shall not walk looking down. I won't walk looking at the situations. I am walking looking unto God. I am looking unto God now. Can you also shout our hands up? Father, I pray in the name of Jesus for all of them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I pray. As I am praying right now, I pray for strength and wisdom to be upon them. As they call unto you, O God, let them feel your presence in their houses, while they are driving, wherever they are. Let whatever I've talked, let it provoke them, let it cause them to seek you wherever they are. Let them see a way when there was no way. In the mighty name of Jesus, I pray. I speak grace, power, and anointing over their lives. Every shackles of the enemy, I command them to be broken. Every sickness, whatever sickness over their bodies, right now I speak, I release the word of the Lord. I release the word that heals. Let them be healed from the head down to the toe. Every part of their body, I command it out. Every pain, I chuck it out. I judge every demonic power that is at work over their bodies. Right now, let the anointing of the Lord penetrate through the chairs right now. The power of the Holy Spirit touch every body now. In the name of Jesus. Yes, Kataya Mande. Yes, Kata. Yes, Kata. Yes, Katalia Hikasaya. Yes, healing power is coming upon you now. Strength is coming upon you. Sickness is leaving you now. I decree and declare the hand of God upon you now. Let the power of God penetrate right now. Every chair, every row, every chair, every column, every row. Right now, power of the Holy Spirit. In Jesus' mighty name we pray. Amen. If you are carrying an envelope, come up front. So that I pray. Nawunesimvilophu ucente ngaphambili nokuthandazela. Or while I was preaching, you have got a seed or you feel like Noma giving, come khathi up front. ke ngishumayela ke ube nenhlanyelo lofuna kuyihlanyela cente Come. ngaphambili. Stand up. Come quick.